Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Pimpinan Sidang Paripurna, Ketua DPRD Banjarmasin meminta forum untuk mengulang tahapan rapat lantaran susunan acara menyanyikan lagu Indonesia Raya terlewati. Ananda pun mengakui kesalahannya wan mengingatkan pembawa acara supaya kada terulang lagi. Ananda pun berharap kadeda nang melaporkan permasalahan ini ke Badan Kehormatan. Pimpinan Sidang Paripurna Ketua DPRD Banjarmasin Ananda meminta forum untuk mengulang tahapan rapat lantaran susunan acara menyanyikan lagu Indonesia terlewati. Usai menyanyikan lagu Indonesia Raya, sebelum memasuki agenda pembahasan rapat paripurna kesepakatan bersama rancangan awal perubahan RPJMD Kota Banjarmasin tahun 2016-2021, Ananda pun mengakui kesalahannya wan kada mengingatkan pembawa acara supaya kada terulang lagi. Ananda pun berharap kadada nang melaporkan permasalahan ini ke Badan Kehormatan. Usai meminta maaf, Isnaini nang duduk di barisan kursi forum mengomentari wan menyahut dengan ucapan dasar ketua dapatan sembari berdiri meninggalkan sidang paripurna. Semua peserta sidang nang hadir pun terdiam. Bapak Ibu anggota Dewan terhormat, mohon maaf karena tadi kita ada satu sesi yang terlewati, yaitu menyanyikan lagu Indonesia Raya. Jadi mohon untuk kita segera untuk menyanyikan lagu Indonesia Raya. Pak Wakil Ketua dan anggota Dewan, sekali lagi ulun mohon maaf atas kekhilafan ulun. Jangan sampai gara-gara ini ada lagi yang kirim surat ke BK lah. Ini kasihan BK terlalu banar. Wah, ini kada ada masalah. Kada, ini ulun minta maaf. Tadi kan kesalahan, kekhilafan. Dan ini sudah tadi kayak dilanggar. Aneh, ketua dapatan. Hah? Apa itu? Kok bisa seperti itu? Jadi ulun mohon persetujuan dari Bapak Ibu anggota Dewan yang terhormat. Apakah ini tadi kita ulang lagi atau misalnya kita lanjutkan saja? Lanjut? Baik, terima kasih. Wakil Ketua Badan Kehormatan DPRD Banjarmasin Abdul Gais wayah ditakoni Prima TV di sela-sela sidang paripurna kamarian Senin 15 Oktober 2018 mengaku sangat menyayangkan sikap wakil rakyat tersebut karena dianggapnya telah menodai agenda rapat nang sakral. Apalagi kejadiannya, ujar politisi Partai Demokrat ini, di hadapan Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina wan Wakil Wali Kota Banjarmasin Hermansah, serta sejumlah pejabat ASN di lingkungan pemerintah Kota Banjarmasin. Menurut Abdul Gais, bila ada permasalahan pribadi jangan dibawa ke ruang sidang paripurna. Abdul Gais pun berjanji akan menelusuri permasalahan ini supaya kada terulang lagi. Ininya kan apa di paripurna memang, ya makanya tadi itu kan karena mungkin apa, ini kan mungkin imbas ya, imbas dari itu. Namun kita juga menyayangkan sebenarnya kita ini kan ada dihadiri oleh pemerintah kota dan undangan. Tentunya kita juga sebagai anggota dewan tentunya ya kita mencoba apa, sesuai dengan fungsi kita gitu. Artinya hal-hal yang kurang baik seharusnya ya tidak ditampilkan gitu kan. Sidang paripurna DPRD Banjarmasin yang membahas tujuh agenda ini dimulai pukul 15 WITA wan berakhir pukul 18.15 WITA.